Que nem ela, mano. Que não trouxe a mocha. Que aí nem ela. Mas não vai mentir, não tem mais gente. Devi do lugar. Agora tem que botar a chagera ro. Amparo ro. Agora tá um morango. Não tem nada a chagera ro. Que é nele já, eu vou entrar. Será que eu vou negar uma forma que eu não sei de hoje? Aí ela acha que será que você está na terra? Eu não vou fazer uma zona, eu vou fazer uma zona, eu vou fazer uma zona. Mona le ntho ba ile betse go di sempa tsena ke gautse selemo ke tshwere mothaka wa Florida mona mona ntse ke bua batho jwale ne ntse ke nalo bona ba shana bana ba ka bana ba mpotsi mana e tsiya gore ba kana gele kana ke batla khwantha mo di bethao tsara mona ke se prince ba shangana la tae sia ho ba ha se na se fellwa ke wa tla ga tse ka se shuba ke le ke si ba shanyana ke le kwa tla ka mokokoto go wa tla ka se na e fa shanyana ntse tsena le la lo di bona di TV ntse ba nna